sy'n i'r ser gael i'w geni. Cyn i'r gwarchau dweud gerdded y ddear, roedd yr orb. Ni chaffodd ei chreu i reoli, fe crewyd i'n hatgoffa, fod goleuni wedi byw ynom erioed. Penillyn. Yna welwch tragwyddoldeb, cyn i'r ser o leio'r nen, roedd yn reichion yn ymrallt, yn goleio pob awen. Ni cheisiodd fyth o goniant, na chan mwyaf y byd, dim ond goleio'r llwybrau, i rai oedd wedi mynd ar goll. Pob breuddwyd, pob cwriad calon, pob gwedi dawel, roedd yr orb yn cerdded gyda ni, hyd yn oed pan alem ei gweld, rhag itgan, caedlygau, teimla'r goleuni. Yn ddofn y not, mae'n galw, disgan yr orb distaw, sy'n byw yn pob calwm, yn goleio pob diwedd ac yn dechrau pob bore newydd. Mae'n disgleirio ym mhob caredigrwydd, ym mhob llaw estynedig, ei stori fwyaf. Nid yw wedi hadrodd eto, nid oes rhaid bod yn arwr, nid oes rhaid cerdded ar dy ben dy hun. Mae'r orb distaw yn ein atgoffa, mae gobaith yw ein cartref penilldaw. Mae erin eisiau dain o'i hadenu dros i'w awr newydd. Mae Blaidd y Cysgod yn cerdded yn ffridlon, wrth ochr pob enaid unig. Mae Fenyw Feddyginiaeth yn sibrwd, gwranda ar y coed. Mae pob deilen yn cofio gan y gwynt. Mae'r orb yn disgleirio'n fwy llachar, nid oherwydd mwy o rym, ond oherwydd ein bod ni'n dewis goleuni, yn goleio un arall, un galam, yn cyrraedd calon arall, un weithred o caredigrwydd, yn newid y byd, yn wir hyd, nid diwedd yr orb, mae wedi bod, enwch ti, erioed, Yr orb distaw, yr orb distaw, yr orb distaw, yn byw o byth, yn byd, yn tew, yn dyfodol. Codwch eich goleuni, canoch yn uchel, mae'r erin yn hedfan, mae Blaidd y Cysgod yn gwarchod, mae'r Fenyw Feddyginiaeth yn iachau. Gyda'n gilydd, rwy ddim yn olein i'r byd. Siwr gwarchau dwad. Byddaf yn dewis gobaith dros ofn, caredigrwydd dros greulondeb, ddewrder dros dawelwch, gwirionedd dros gelwyddau. Byddaf yn amddiffyn y rai,